hmu thei. Ih Luk a tumpi 2 a fate 9 sung kan zoh asile Jesuh ih suahnak cu Nazareth a si. Mitui kan run siarmi khalah hitawkah fiangten kan hmu thei. Nazareth khua ihsin Judah ih peng David ih khua Bethlehem ah. Cun John a tumpi 1 a fate 45 kan zoh a si khale Nazareth ti kan hmu thei. Cuvek thotho in Mark a tumpi 1 a fate 9 kan zoh a si khale Nazareth ti kan hmu thei. Ih Thuthang ṭha Matthai a tumpi 2 a fate 5, 6 kan zoh a si le cunah Bethlehem ti kan hmu thei a si. Hitawkah Nazareth sin Bethlehem hi hla ngaingai a si, peng 80 ṭha lai a si. Cutawkah khan in Joseph in ziangha nupi dingih a hammi Mary kha hruai tahratin hmingkhum dingin an feh ti kha hitawkah kan hmu thei. Cun a fate 5nak ah Joseph cu a nupi si dingih hamnak an rak tuah zomi fa hring zikte Mary thawn cuih hmun ahcun an feh. Hitawkah Judah daan ah hin in ṭhitawknak ah thil pathum tuahmi an nei. A pakhatnak ah tiamkam awknak an tuah. A pahnihnak ah ham awknak an tuah. A pathumnak ah ṭhitumnak an tuah. Ham awknak cu mipa ih nu le nunau ih nu khami pahnih kha ziang an theih hlanah nu le pa in, "Hitei sung thawn sungkhat ah kan tuah ding, cutei sung thawn sungkhat ah kan tuah ding, annih cu mi ṭha sung an si," an timi kha nu le nu, pa le pa kha cutin tiamkam awknak, biak awknak an nei. Cuih si cun a pahnihnak kha ham awknak. Ham awknak cu nunau kum 12 a ti in, si lo le nunau ṭhanthi a neih kha cun in ham awknak an tuah. Cuih ham awknak ahcun sungkua unau kha an ko khawm ih, cutin ham awknak an tuah. Cuih ham awknak cu nei awknak ti phun khal ih kawh theih a si. Amah lawngte cuih a ham awtu minung pahnih kha nupa vekin an um tlang thei hrih lo. A nunau nu ih nu khan cuih a fanu kha ṭha tein a kil thei. Ṭhitumnak an tuah tikah thianghlim ding khan in a kilkawi a si. Amah lawngte hi an nei awk hlan, an ham awk lai ah hin in cuih an hammi a innsangpa ding kha a rak thi pang a si le a nunau kha nuhmei tiah an ruat ṭheu. Cun cutin a si lo khale cuih an ham awk lai ah a nunau kha nupa sualnak a rak tuah a si le ṭaangṭawm sualnak ah an ngaisak ih cumi kha hitawkah ham awknak hi umzia a si. Cun ṭhitumnak cu kan zaten kan theih vekin cutin ṭhitumnak kha an tuah. Hitawk khalah kan hmuhmi cu Joseph le Mary kha an ṭhi aw hrih lo, an ham aw ti kha hitawkah fiangten kan hmu thei. Cule a fate 6nak ah, cule hitin a si, cutawk ih an um lai ah Mary nau hring tikcu a kim. Cutawk ih an um lai ah timi kha a parta a run lakmi a si ih, Bethlehem ih an um lai ah khan in nau hring tik kha, a nau hring kha a rung cu thlang. A fate 7nak ah a fatir fapa a hring ih puan in a tuam. Riahbuk ah an hrang hmun a um lo ruangah naute cu ramkheng ah an hum, tiah hitawkah kan hmu thei. Hitawkah fatir, Jesuh Khrih hi taksa dan khalah fatir a si ih thlarau lam khalah fatir a si ti kha kan hmu thei. Israel pawl in fatir hi ziangvekin an rak tuah, asilole Pathian in ziangvekin fatir hi a hmu kan ti a si le, suahlannak dan, suahlannak, Kawl ṭong, Kawl Bible kan keng a si le, ṭhuat hmeu ya cian, a tumpi 13, a fate 2 sung kan zoh a si le, Pathian in nan fa piang hmaisa bik le ran piang hmaisa bik cu ka ta a si. Amah lawngte milai cu nan duh le nan tlen thei tiah kan hmu thei. Curuangah fapa fatir cu Pathian in ka ta a si ti kha hitawkah kan hmu thei. Cuih si cun a pahnihnak ah unau lak ih upa bik cu rocotu unau lakah a lek hnih in an co ṭheu ti kha kan hmu thei. Cumi kha Daan Peksalnak a tumpi 21, a fate 17 sung kan zoh a si le Pathian in Moses hmangih a pekmi ah mi pakhat in nupi pahnih a nei. A nupi a duh lo sawnmi in fatir a nei a si khal le fatir a sinak ah a covo kha double in nan pe thotho ding a si ti kha hitawkah kan hmu thei. Cun a pathumnak ah pa ih thih hnu ih thuneitu bik a si ti. Tui kan run siar kha fatir cun a pa in a thihsan khal a si le a pa ih tantami innsang hmuahhmuah lakah khan in thuneitu bik a si ti kha kan hmu thei. Cun a palinak ah pa ih lalnak cotu a si. Rom a tumpi 8 a fate 34 kan zoh a si le pa ih vorhlam rori ah dingin kan hrangah in ngensak ti kan hmu thei. Cumi in ziang so a sim duh? Siangpahrang in a vorhlam ih a totermi kha a thih tik hnuah amah sawngtu dingih a retmi a si ti kha hitawkah kan hmu thei a si. Cun a fate pariatnak ah cuih ruangah tuukhal pawl cu zan ah an tuu pawl kilin hramlak ah an um tiah kan hmu thei. Cuih ram ah Bethlehem khua kiang hrawngah tuukhal pawl kha an tuu lakih an um lai ah a si. Hitawkah tuukhal pawl hi, tuu hi a thuanthu kan thei cio ding. Tuu hi kilkhawi ih fim thei lo. Mizan sun ih an rawl einak kha tuisun vek khalah mang lo. Cutluk ih tuu hi aa a si. Caw cu kan rak khal bang ding. Mizan sun ih kan khalhnak, mizan sun ih an ei zonak rawl ṭha umnak kha caw cun a thei ih, cutawk hmun a thlen le cu caw khan a vung pan ih einak caan kha a thiam. Asinain tuu cun cumi tla kha thei nawn lo. Mizan sun ah cuvek ka ei, khavek ka ei ti khal kha thei lo. Hlapi tla hmu thei lo tuu hi. Amah hi cak lo ngaingai a si. Rannung lakah nehmi khal nei lo a si tuu hi. Cumi tuukhal pawl, hitawkah mithiam pawl in hi tuukhal pawl hi Jerusalem ih thawinak ih an hman dingmi an khal a si, tiah mithiam pawl in an sim a si. Ziangah cutin an ti kan ti si le, Jerusalem lawngah thawi awknak a um tikah Israel ram hmun hla ih ummi pawl khan an hrangah an umnak khitawk ihsin Jerusalem ih thawinak reng kha a har ih ruangah tangka fa in an rak keng ṭheu. Cuih si cun puithiam in cumi khami in thawinak na tuah ding a ti si le, mitui kan run siarmi tuukhal pawl ih an khalhmi rannung kha lei tahratin cutin thawi awknak an tuah ṭheu. Cumi kha a si. Cuih si cun tuu pawl hi nitin an tuu lakih an um ih ruangah biaknak lakah le Israel daan le dun lak khalah an tham thei lo, mi bawlhhlawh ah an ruat a si. Cuih si cun a pahnih lakah an tuu lakah a sun a zan in um ih ruangah an thubuai tla kha Israel miphun pawl ih court ah maw, mipi hmaiah thlen theih a si lo. Cutluk ih mi nauta an si. Hi tuukhal pawl hi. Cuih si cun pakuanak ah, cule ngaihnik, Bawipa ih vancungmi pakhat an hnenah a rung lang ih, Bawipa ih ropitnak in an kimvel cu a run tlek. Hitawkah cuvekin tuukhal pawl an dinhmun siazet, anmah Israel miphun lak khalah thleidan awknak a um, cutluk ih an zohniammi kha an si. Asinain cutin sunzan tuu pawl lakih an riah an cencilh lai ah an zumban le an ruahban lo tiin vancung ihsi in Bawipa ih vancung pakhat an hnenah a run lang ih, hitawk ih Bawipa ih vancung a timi hi Gabriel a si. Gabriel khan van ihsi in hi a niam bik tuukhal pawl hnenah khan in a rung lang a si. Hitawkah tuukhal pawl in ziang ruangah an ṭih kan ti a si le, Israel pawl nunphung ah hin in vancungmi an hmuh ahcun thi dingah an ruat aw ṭheu i, curuah a pakhatnak ah an ṭihnak san a si. Cumi kha khuitawk ah kan hmu thei kan ti si le, Laireltu a tumpi 13 a fate 22 sung kan zoh a si le, Samson nu le pa kha vancungmi in a run bia. Culai ah Samson ih pa in, "Kan thi ding, Pathian kan hmu a si," a ti, thi dingah a ruat. Cumi kha san khat hnu san khat cui thuhla kha an theih ruangah khan in vancung hmuh a si lo le Pathian hmuh kha thihnak ah an ruat i an ṭih zet a si ti kha hitawk ah kan hmu thei. A lo hmaisong zet, ka dang a rang leuh lei ka vun in duak ke. Cuihsin a fate 10nak ah cun vancungmi cun an hnenah, "Ṭih hlah uh, ziangahtile ngaihnik uh, mi hmuahhmuah hrang ding aipuannak maksak thuthang ṭha ka run phuang a si," a ti kha. Cuti ṭih zet in um lai ah khan in cui vancungmi Gabriel cun, "Ṭih hlah uh, mi hmuahhmuah hrangah thuthang ṭha ka run phuang a si," a ti. Cumi cu ziang so a si? Cui thu cu a fate 11nak ah a run sim fiang. Ziangahtile tuihni ah David khua ah nan hrangah rundamtu a suak kha. Tuihni ah nan hrangah David khua ah rundamtu a suak. Ziang ruangah so rundamtu hi a suah ṭulnak san? Rundam kan ṭul ih ruangah, mah le mah rundam thei kan si awk lo ih ruangah rundamtu kan ṭul. Cui rundamtu kan ṭul kha Pathian in kan ai ih a thei ih, cui rundamtu kha van ihsin a run thlah a si. Cui rundamtu a rung suahmi kha mi hmuahhmuah hrangah thuthang ṭha a si ti kha hitawk ah fiangten kan hmu thei. Cumi kha khuitawk ah, khuitawk hmun ah so rundam kan ṭul ti kha hitawk ah, Rom a tumpi 5 a fate 9 kan vun siar ke. Rom a tumpi 5 a fate 9 sungah, cuihlei atu ah Khrih thisen thawngin thiamcoter nan si zo ruangah amah thawngin Pathian thinlingnak ihsin run kan si ding. Mi in Pathian thuthang ṭha a thei, cui thuthang ṭha cu a zum a si le cu, cucu thiam a co. Asinain hitawk ah rundam ih a khih hmuhsuakmi cu ni neta ah tohkham rang hmaiah kan zate nunnak a neimi hmuahhmuah kha Pathian hmaiah kan ding leh ding. Pathian thinlingnak hmaiah kan ding leh ding. Cui Pathian thinlingnak a tuartu pawl kha Pathian in hremhmun ah a thlak ding. Cumi kha Pathian thinlingnak ih ta kha in rundamtu ding kha tui ṭum ah kan hnenah a rung suak a si. Pathian hming thangṭhat ko seh. Amen. Cui rundamtu ding tuihsun ih kan hnen ih rung suakmi cu vancungmi Gabriel in, "Ṭih hlah uh, tuihni ah nanmah rundamtu a suak," a timi kha cucu thuthang ṭha a si ti kha hitawk ah kan hmu thei a si. Cuih si cun a fate 12nak ah, cui ruang, wait, sorry. Hihi nan hrangah theihthiamnak a si ding. Puan ih tuammi nausen cu rangkheng sungah an hlum kha nan hmu ding, tiah a ti. Hi ngan dang ahcun in cawrawl ti a si. Mah lawngte, Baibal dang kan zoh a si le cawrawl ti kha a lang ciah lo a si. Hitawk ah mitui kan rel bangtuk khan in, David kha Judah mi a si tikah Judah pawl hmuahhmuah cu Bethlehem ah hminkhum ding an feh tikah khan in milai tla an tam zet ding tiah ruah um a si. Culai ah annih kha riahbuk ah an tlem lo. Riahbuk an tlem lo ih ruangah kha mitu ah Mary kha nau neih kha a cut zo ih ruangah khan in an hrangah rangkheng ah khan nau an hlum. Cumi kha hi lai san ah hin in nau a piangmi rengreng kha ran peknak kheng sungah an hlum dah lo a si ko ding, vancungmi rori kha nan theihthiamnak dingah a ti. Cuih naute cu ramkheng ih a hlum kha nan hmu ding. Cucu hminsinnak a si, a ti. Cuih ruangah Jesuh lo kha cu hi lai kiangkap an khawvel ah hin ramkheng ah naute an zalh, an hlum dah lo a si ti kha hitawk ah a fiang zet. Hi au law, kha a si le khi hitawk ah minung kan rung suak khawm ih, khitawk ih kawr eng hruh pa khi na thei maw? Cupa hnenah va feh aw ka ti a si ahcun, ṭhimnak ah kha an lakah kawr eng hruh dang kha an um lo. Cubang khan hitawk ah Jesuh Khrih kha ramkheng ah amah lo kha cu hlum in a um lo a si ti kha hitawk ah fiangten kan hmu thei. Curuangah vancungmi in va feh uhla nan theihthiamnak dingah cuvekin Jesuh cu ramkheng sungah hlum in a um nan hmu ding a si, a ti. Cuih si cun a fate 13nak ah hmakhatte ah cuih vancungmi thawn vancungmi burpi an rung lang ih hitin Pathian an thangṭhat. Mithiam pawl in an zingzoinak ah leilung tlun ah naupiang rak hmuak ah hin in, Judah hnam pawl ai ih naupiang hmuak thiam hi an um lo a si, tiah mithiam pawl in an ti a si. Ih Judah pawl in nau hrin tikcu a rung nai tikah sungkhat unau an suan khawm ih, cuih si cun, awnmawi phunkim thawn, cun perhkuang thawn, cutin cuih naupiang kha hmuak dingin an ra suak khawm ṭheu. Cuih si cun cuih nau ra piangmi cu mi ziangvek so a si ti an sut ih, naupiang kha nunau a si le cuih awnmawi tumtu pawl, hlasak thiam pawl, an roihmi pawl hmuahhmuah kha dai tein an um ih, thawmvang zianghman tuah lo khan, cuih si cun naupiang kha hming an sak. Amah lawngte cuih naupiang cu mipa fa a si le cuih awnmawi tum thiam pawl, hlasak thiam pawl an sawmmi kha, cutin an awnmawi tummi pawl tum in hla sak in naupiang kha an lawm. Cuih si cun ral ihsin a thawmvang theitu khal in cute sungah mipa fa a suak a si ti kha an thei cih. Cuih si cun cuih mipa fa a rung suakmi cu a zing riatnak ah urhsun zetin a vunzim kha an tansak a si ti kha Israel pawl thuanthu ah kan hmu thei. Amah lawngte hitawk ah Jesuh Khrih cu mitui kan hre kan sim zo bangin a nu Mary in fapa a hring. Joseph ton hitawk ah mi farah kanmah vekin mi harsate an si ti kha fiangten kan hmu thei. Ziang ruangah tile kha an fa hmaisa bik ah mipa fa an nei ko nain anmah Judah dan vekin an fa ra piang kha an lawm ve thei lo. Hlasak thiam pawl roihnak khal an nei lo. Guitar siseh, perhkhuang siseh, a phunphun kha roihnak kha an nei ve lo. Asinain cumi roihnak an nei lo nain Pathian in an hrangah vancungmi anmah thangṭhat dingah a run thlah a si. Pathian min thangṭhat hmu sal seh. Amen. A va sunglawi ro lawmmam ve. Nangmah le in rundamtu rung suahnak hi Pathian in kan ṭul kan ti kan theih lo khalah Pathian in a mi a fate pawl cu kan ṭul caan ah amah sawn in kan ṭulmi in pe ṭheu a si ti kha hitawk ah hin in fiang zetin kan hmu thei a si. Cun mitui kan siarmi a fate 14nak ah, cungnung bik hmun ah Pathian cu thangṭhat siseh, leitlun ah daihnak um seh, minung hnenah a duhsaknak um seh, tiah vancungmi pawl in hla an sak. Hitawk ah ka hmanmi ah Bible ah cun daihnak a ti ih, ka hmun hrekkhat ah cun remnak a ti ih, hmun dang lala ah cun in hitawk daihnak le remnak hi a ṭonghrampi kan zoh a si le shalom tinak a si ih, shalom. Thuthang ṭha Johan a tumpi 14, a fate 27 sung kan zoh a si le hnangam daihnak, hnangam daihnak a timi le hitawk ih daihnak, remnak timi kha thukhat an si ti kha hitawk ah kan hmu thei. Cuih Jesuh Khrih nangmah le keimah in rundam ding ih ra piang kha a hmaisa ah vancung khalah Christmas an hmang ve a si ti kha hinah Thupuan a tumpi 5 sungah kan hmu thei. Thuphuan a tumpi 5 sungah, a tumpi 5 a fate pakhat ka run siar ding. Cule laltokham parih a totu pai vorhlam kut ah a sunglam le a lenglam ih nganmi cazual erhpihnak pasarih erhpihmi cu ka hmu a ti kha. Johan kha Patmos tikulh ah zel ih a um lai ah khan in vancung ah a vung thleng ih, cuih si cun cazual kha a hmu hitawk ah Johan in. Cuih cazual a hmuhmi cu a sunglam le a lenglam kha erhpihmi ka hmu, tiah John in a ti. Cuih si cun, a fate pathumnak ah lei van ah khal siseh, lei hnuai ah khal, lei tlun ah khal siseh, lei hnuai ah khal siseh, cuih cazual erhpihmi phawi thei ding kha an hawl rero nain an hmu lo. Culai ah John kha a mangbang ih a ṭap a si. Cumi a ṭah lai ah khan in upa pakhat a ra ih, "Ṭap hlah, himi hi David bulhram ihsin cazual kha erhpihmi phawi theitu pa kha kan hmu zo a si," a ti. Hitawk ih cazual hi mithiam pawl in a pakhatnak ah thukam cabu a si ding tiah an ruat. A pahnihnak ah tuufano nunnak cabu a si ding tiah an ruat. A pathumnak ah simsungnak cabu, prophecy maw, prophet cabu a si ding tiah an ruat. A palinak ah Pathian remruatnak le lairelnak cabu a si ding tiah an ruat. A panganak ah leitlun parah Pathian lairelnak cabu a si ding tiah an ruat. A paruknak ah sancem hnu ih kan umdan ding ngannak cabu a si ding tiah an ruat. A pasarihnak ah rundamnak cabu a si ding tiah an ruat. A thuanthu kan zoh vivo a si le Thuphuan a tumpi 5 a fate 1 hi rundamnak cabu a si ti kha hi Baibal thawn kan zoh vivo a si le fiang tein kan hmu thei. Hitawk ih nganmi kha Pathian in Moses hmang ih daan 613 a pekmi daan in camsiattu, in ṭawmṭemtu pawl kha a si ti kha fiang tein kan hmu thei. Cumi kha amah Jesuh Khrih lawnglawng in a phoih thei a si ti kha hitawk ah kan hmu thei. Thuphuan a tumpi 5 a fate 5 sungah, cun upa pawl lakih pakhat in ka hnenah, "Ṭap hlah, ngaihnik, Judah hnam ih kiosa David ih bulhram cun cuih cazual pharh ding le erhpirhmi pasarih phoih dingah a neh zo a si," tiah upa in Johan hnenah a rung sim a si. Curuangah nangmah le keimah hrangih remnak a tuah hlanah hi Jesuh Khrih hin vancungah a Pa ih hnenah remnak a tuah a si ti kha hitawkah kan hmu thei a si. Cuih si cun cuih remnak a tuah kha vancung khalah khan in an sunloih ih, a fate mitu, Thuphuan a tumpi 5 a fate 9 sungah, cule hla thar an sak ih, "Nang cu cuih cazual latu dingah le erhpirhmi pawl phoihtu dingah na tlak a si. Ziangahtile nang cu thah na si zo ih, nang cu na thisen in hnam kip, ṭong kip, mi kip le phun kip lak ihsin kan Pathian hrangih in rak tlen zo," tiah vancungmi pawl in van ah amah Jesuh Khrih kha an rak thangṭhat a si ti kha hitawkah kan hmu thei a si. Cuih si cun a pahnihnak ah ziangso kan hmuh thei kan ti si le, minung in Pathian a rem si loin Pathian in minung a rem. Cuih remnak ah cun in minung in Pathian kan rem si sawn loin Pathian sawn khan minung kha remnak in a tuahsak a si lo le in ra rem a si ti kha hitawkah kan hmu thei a si. Rom a tumpi 5 a fate 1nak. Rom a tumpi 5 a fate 1nak, zumnak in thiamcoter kan si zo ruangah kan Bawipa Jesuh thawngin Pathian thawn remawknak kan nei a ti kha. Hitawkah a fiang zet a si. Kanmah lam in kan va rem si sawn lo, Pathian in in ra rem. Zumnak in thiamcoter. Jesuh Khrih in Calvary Cross ih in tuarsakmi cuih thu kan thei, kan zum kha thiam kan conak a si ih, cumi kan thiamconak kha Jesuh Khrih thawngin Pathian a remnak Jesuh Khrih in Pathian ah remnak in rak tuahsakmi a si ti kha hitawk ah fiang tein kan hmu thei. Cun Rom a tumpi 5 a fate 10 sung thotho ah, ziangahtile a doral kan si lai hmanah a Fapa thihnak in Pathian thawi kan rem awk zo a si ahcun, rem aw zo kan si hnu ahcun a Fapa ih nunnak hi in rundam sinsin ding a ti kha. Cui Pathian thawn kan rem awk hnu ahcun in hitawk ah in rundam sinsin ding timi mitui kan sim zomi tohkham rang thuṭhennak hmai khalah cui kan thiamconak cun tohkham rang thuṭhennak hmai khalah in rundam sinsin ding a si ti kha hitawk ah fiang tein kan hmu thei. Kha hitawk ah a fiang zetmi cu misual kan si lai, asilole a doral kan si lai ah amah rori kha remnak in tuahsak dingah van ah a sinak pawl hmuahhmuah tanta in tuini ah hitawk ah a rung piang a si ti kha fiang tein kan hmu thei. Cun a netabiknak ah Efesa a tumpi 2 a fate 4 ihsin 5. Ziangahtile amah cu kan remawknak pahnih pakhat ih tuahtu, a lai ih in ṭhentu phar ṭhiattu a si ti kha hitawk ah hin in kan hmu thei. Amah Jesuh lawng hi kan remawknak umsun a si. Cun hitawk ah phar pahnih pakhat hi ṭhiattu a si ti tikah, tuihlan ah Israel pawl le Judah pawl kha hmunkhat ah an umkhawm thei lo. Judah pawl in Israel ram khalah khual an tlawng duh lo, an lak khalah an lutsuak duh lo ti kha Luk sung khalah kan hmu thei, hmun dang khalah kan hmu thei. Asinain cumi kha kan remawk lonak kan phar, kan lak ih phar kha amah Jesuh Khrih rori in in ṭhiahsak a si ti kha kan hmu thei a si. Judah pawl in Jentail pawl in hmuh dan cu temple khalah a pawnta bik a lawng lak kha in pe siang. Cui Judah pawl in temple a lawng lak Jentail mi an peknak ah khan in Judah pawl cun mitui kan siar mi tuukhal pawl ih an tuukhal mi hlan ding mi asilole khawn in tangka thlengnak hmun kha an tuahsak a si, Judah pawl in. Hinah Thuthang Ṭha Johan a tumpi 2 a fate 16 kan zoh a si le khawn in temple sungah, a kulh sungah khan in thil an zuar, tangka thlengnak a phunphun an tuah a si ti kha kan hmu thei. Cumi hmun kha Judah pawl in Jentail pawl an pekmi hmun a si ti kha hitawk ah kan hmu thei. Cu lawng si lo, Judah pawl in Jentail pawl kiangkap ih an um hi thianghlim lonak, Pathian biak tlak lonak ah an ruat a si. Cumi kha khuitawk ah kan hmu thei sal kan ti a si le, Thuthang Ṭha Johan a tumpi 18, a fate 28 kan zoh a si le, khanah Jesuh kha Pilat hmai an hruai tikah Farisai pawl le Sadusi pawl in kalhlen kut a nai tikah khan in a innsung khan lut duh lo. A innsung kan lut a si le kan bolhhlawh ding, kalhlen kut rawl kan ei thei lo ding, kan bolhhlawh pang ding tiah an ruat ih an lut duh lo. Sim duhmi cu kha, cutluk in Israel le Judah kha kan lakah daidannak, ṭhenṭhek awknak kha tumpi a um a si. Cui Jesuh Khrih ih in tuahsakmi remnak cun Judah ti a um nawn lo, Israel ti a um nawn lo, hitawk ah pumkhat ah in tuah. Pumkhat lawng si loin Judah le Israel umnak hmun ah Pathian in kawhhran a din a si. Kan Pathian min thangṭhat sal seh. Amen. Curuangah tirhthlah pawl kan siar vivo a si le pakhat hnu pakhat, cakuat pawl kan zoh a si le kha Judah le Jentail lakah khan kawhhran kha a rung ding vivo a si ti kha kan hmu thei. Curuangah Jesuh Khrih tuihsun ih a ra suahnak hin Judah lakah le Jentail lakih in daidantu phar kha in ṭhiahsak a si. Cumi kha Galati a tumpi a tumpi 3 sungah kan hmu thei. Kan vun siar duak ke aw. Galati a tumpi 3 a fate 13. Khrih cu kan hrangah camsiatmi ah cangin daan ih camsiatnak ihsin in rak tlen zo. Ziangahtile thingpar ih thlaimi pohpoh cu camsiatmi an si ti ngan a si, a ti kha. Judah le Zentail in daidangtu camsiatnak daan kha amah Jesuh Khrih rori in thinglamtah ah in rak phursak a si ti kha hitawkah kan hmu thei a si. Cuih si cun Efesa a tumpi 2 a fate 15. Annih cun ralawknak daan thupek pawl zirhawknak hmang ih an peksawng sinmi hman a taksa in a ṭhiat hlo. Cutin amah ah mi pahnih cu minung thar pakhat ah tuah in remawknak a tuah, tiah kan hmu thei. Curuangah Khrih ih a thlennak hmun ih piangah remnak a um a si ti kha hitawkah kan hmu thei. Kolosa a tumpi 2 a fate 14 sung kan zoh khal asile, in ṭawnṭemtu daan le daan terek pawl hmuahhmuah cu thinglamtah a thisen in a nawt reh thluh a si ti kha kan hmu thei. Curuangah cuih Jesuh Khrih ih nangmah le keimah ih kan tuah thei lo remnak tuah dingah cun in tuihsun ni ah vancung ihsi in leilung ah nangmah le keimah remnak tuah dingah le in rundam dingah a rung suak ih, cuih rundam ding a rung suah cu a sunglawi tuk ih vancungmi pawl in Gabriel in nan hrangah thuthang ṭha a si, tiah kan hrangah a run phuang a si. Curuangah cuih remnak cu tuizan a ra suaktu kan zate in kan innsang ah remnak thleng ve hram seh. Kan nupa karlak khalah remnak thleng ve hram seh. Kan kohhran khalah remnak thleng ve hram seh, tiah tuizan ah kan thazaang pek awkmi Pathian in kan zate hrangah a thu malza in sawm.